Hello everyone, good morning. Ke narong jeng ayang nok ni phaimani phunung malia. Ke phunga chiri chiri jeng choida je nok phayo ke an basani diri tong ke jeng dak tin phajang ke phunung malia ta narong ke jeng tini tam khai narong phunung na nai tong di an video na ke choyasa. Ke ang narok bedarek video akoro khaibai malai mase narok tong hona ta nok tong tu sasuk tong mane ang bo Instagram video khanya bagai sajok sakti mata kisang ke sajok bai tong khata amso hor kutu hotat cha kachangai abo lumna sak phaimani kongrai se manjak tongsio kisa fan no bar chai mani bagai kongrai manjak tongangke rijai sumui rijai thukulubui thui tong khata ang nadi mokol logroban bai suka asake kongrai mane kongrai ado tamjani asum kaisa kachangma manjak masabo hingke hiko nadi kongrai mane bwsana ma bamna phaijao kongrai tutinyo hingke bo kabui tongke bwsama bam tongkhata selani tamkhainani ma bamna belai kongrai phana nijini bwsana sa bamna ba bimbapo kam khaina nangke bo ano kwlangai thangmata hingke mamse hotat je normal phaikya je nokbar phaikya jengke wati wanan tongo wati bai amsen bwsa kolom sagoi fatra matumani fatra tongthokjakmani nokbar phaiyonai aswka tongthokjaka fataro nokbar phaiyonai hingke chwng video kisa chaklai tonglai mata mama bai tike no chini video no choyasa naitongdi phunukgano naitongdi ani mama se kwtui chana mungsagui tongo bimbabo chamano paper no tanghorna naitongo aswk bose kwtui chana mungsangmani mancholi chagui tongo kwtui chana muchungjakma rok hingke ang video chagonai bo ani phone naisik khori tongtero tokai hingke naidi borok tabuk bufा thanda nangmano naiyojagano eko bufा thanda nangna naimano nasik nasik tongo bobo hingtui nata ang boda mannangno hinui cherai kubula nangmaya kongke khariya tabuk to borok kharai mano ba 12 year rok kayasa abogui khariya romna naitiro kachang iko naidi bufा bwsa game thanglai tonglaio naithok khai bo ateke tongkhake tongo kapia haino bufा bai thangui tongo phone naiui abagui ang kam rok mano ta bo amtike tongkha hingkake kapia khe kam mansugo ang mane ani bwsa aswk kapia do kaporo chikao hingke jotono no phone kaham hingke ang tini tamo khai narong phunukgano hingke naidi yang nokla farai nokla sogui tongmani bagai hukudum suka hingke naidi ani bwsa bachao bachao sesungno rijai bisingo thangui tongo norok wngkha tamo bono kansaloi chumriya bono kansaloi chumriya muthuo tang hingke bo kolom jakma bagui aboni kansaloi chumriya ang tini tam khai aswk phunuk malia ang direct norok bai gitsa thangpuru se phone kisigo tabo ang giljaga naitongdi atike ani vlog no choyasa tini tam khai phunukgano. Hingke narok bai gilja pai ako bai malai sugo giljao aswk phunuk malia hingke ang tabuk boro thang narok no phunukgano naitongdi ani video no choyasa hingke nugui manai ang boro thang hingke jeng da gilja rok pai ako bai bazar o thang naitong kisa khwnui bai kisa gift naigrana naidi nugo tamo gift no phunukgano naitongdi ani vlog no choyasa. Khwnai iko jaga kalaibari tongmani bagai ang gift paina thana naitongo gift paina naidi hingke tabuk chwng phatjaka se main road o sokpai tongpaikhe iko o main road boro norok sida sini kisa comment khai sana tapokdi main road bo jagao hingke naidi norok no chehara sitra khe phunuk tongmani sang scooty kaitotoi hingka khe iko naidi main road aswka torma bagai haduli dobon haduli mamungkha chwng tabuk bazar o se sokpai tongpai kai norok bazar sisini comment khai sana tapokdi chwng bo bazar o paikha hingke chwng tabuk ani bwchai bai gift painani thangui tongo
naidi mane gift to phunung mangala gift paina thangtung ta tobo iko naidi tabuk jeng gift select khai tongmani bobo paya hingke jeng direct gift pai se tabuk kowai dogano sopai tongpaikha iko kowai swlamui tongo jeng ke kowai markhang thokjago kowai cheka tongmaya iko naidi take khoya rok rwi tongo khoya rok hingke tabuk joba nui tongo khoya rok bai hingke tabuk iko naidi kowai rok rwi tongo hingke almost slambai no naikha hingke iko slambai se paikha hingke take kowai chai se nokol paikha ta hingke iko naidi mwkhang piyaj saksa khai mwkhang rok bonchai paio hingke tak chwng cake dogano kisa 26 ni bagui cake order rwna faimani hingke chwng cake order karwi se take nogo se thang tongkha iko naidi bazar kwcharo se sopai tongpaijak hingke chwng tak direct chini nog lama o se sopai tongkha hingke noro o lama sisi ni bai kisa side kheno de ano chini nog khe o lama dui thango hingke iko naidi chini nog ni lampara o se sogui tongpaikhe iko o yellow signboard kwrwida ayangtike chini nog lama noro o lama no sida sini kisa comment khai sana tapukti iko naidi o lama no norok sisini sini hingke chwng bazar thangpaimani nukha na norok hingke ang norok kaisa kok sana tongo mane ang je khe tongo ang hwnkhe phunuknai norok haino deba video hingke ang jemno tongo amtwkhe ang phunukgo norok video naithokjakhai like comment share khai di video naithokjai kisa comment khai sana tapukdi ano hingke ang teibo naithok khainani hingke ang nogoi atike se tongkha ang atike ni video phunuknai norok video kisa mane tamoni chana video mane sana yang tongkha video atike tak khaidi teibo kaham kaham khe khaidi ni comment khai khe ang kaham khe khainai tini bagui video asano next video malai phainai bye bye.